паймемын вал, маин ми сокем паймытыны быгатом шуса но. Но одно ик уж пӧрмиз. Учке ай, тани Тол Бабаез шедьтӥмы милям вань. Гурез, гур кутӥмы, кудзэ туннэ объект вал, самый главный объект, шуом. Мон оскисько, кыӵе Гербермы шулдыр ортчиз, озьы ик ортчоз шулдыр быдэс армы но. Ӝӧктыр сиён-юонэн, шумпотыса, кызьы туннэ девизэз асьмелэн Гербермылэн: шуныт, шулдыр, ческыт. Туж умой, туж шулдыр потӥз, котькыӵе шулдыръяськон кылыса улӥм. Нырысьсэ лыктӥ Шаркан районэ, и до того яраз воксё вань мылкыдме, шуны ик уг валаськы. Сыӵе шумпотыса кошкиськом. Тӥ кытысь лыктӥды? Пермский край, Куеда ёросысь. Адӟыны таӵе бадӟым праздникын первый раз. О, туж умой, туж умой, вообще, вообще. Ми в восторге.